Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilul lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefka iman-is i wemcum. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebba-d ddnub. Mi as-ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Amek tettḥussuḍ iman-im, a Karima? Awah, a Belqasem. Liḥala ur tessefraḥ ara. Simmal tettkemmil. Ayɣer akka ternuḍ aṭṭan deg-m? Kemmel traitement d-ifka Docteur Crif. Ma ur tufiḍ ara ɣur-s, ad kem-awiɣ ɣer spécialiste, akka? Ugadeɣ. Ugadeɣ a Belqasem, ur ḥelluɣ ara s lehlak-agi. Twalaḍ amek i uɣaleɣ? Karima, ṭixer i lehdur-agi yesɛan lmeɛna. Ala ḥlu ad teḥluḍ, ncallah. Ha tura. Ṭṭes. Steɛfu. Iḍ ameggaz a Karima. Iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz a yelli. Iḍ ameggaz. أستغفر الله، أستغفر الله. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Bɣan ad yi-nɣen. Ay ttabaɛen di sin yid-sen, bɣan ad yi-nɣen. Ugadeɣ, ugadeɣ. بسم الله الرحمن الرحيم. Xzu cciṭan a yelli. Ur ttagad, aql-i akked-m, ur ttagad. Ur ttagad. Anwa k-yebɣan ad kem-ineɣ? Ha ula d keččini, aql-aɣ nekni di tlata deg uxxam-agi. Aql-ik tettqellqeḍ. D yir targit i turgaḍ, d ayagi. Ur tesɛiḍ acu ad tagadeḍ, aql-aɣ yid-m tura a Karima. Bɣan ad yi-nɣen. Llan s ṭumubil, ay ttabaɛen. Ur ttagad, aql-aɣ yid-m. D aqelleq kan i tetqellqeḍ. D yir targit, d yir targit. Tuɣal ad tɛeddi. Ur ttagad a yelli, ur ttagad. Ddunit-iw tuɣal d ilili. Ur yelli wacu txedmeḍ. Dayen ad yuɣal am iɛeddi wannect-agi kan. Xzu cciṭan a yelli, xzu cciṭan, ur ttagad. Aql-i akked-m a Karima, aql-i akked-m. Acu akka i xedmeɣ? Rebbi yettxelliṣ. Nekk dayen kerheɣ. Kerheɣ dayen. Ɛyiɣ si tmacahut-agi, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ. Xzu cciṭan a yelli, xzu cciṭan, ur ttagad, ur ttagad, aql-i akked-m. Aql-i akked-m a yelli. Tagi d la surprise-agi. Allez, allez. Tagi d la surprise, acu txedmeḍ dagi? Wallah, aql-i ara ttṛajiɣ transport ulac. Di leɛnaya-k, ur tezmireḍ akk ad yi-tessiwḍeḍ ɣer temdint? Mačči d abrid-iw, meɛna allez, allez. Ṣaḥḥit. Acu yeɛni ṭṭaqa-agi-inek ur tella ara? t-id-lliɣ ara kan, aya. Wellah, ad k-id-ifk Ṛebbi lweqt-ik. I ṣṣbeḥ ara ttṛajuɣ, ulac. Ixuṣṣ transport, surtout deg umkan-agi. Ah, d lmizirya. Kečč aql-ak tettḥewwiseḍ, ɛni? Ẓriɣ nekkini amek am leɛwayed. Amek teɛǧeb-ikem tezlit-agi? Ah, telha. Tessneḍ ad tesleḍ, ah? Wellah ar yettɣaḍen msakit les jeunes. Ad ɣren alamma caben, mi d-ffɣen ad ṭṭfen leḥya. D acu tzemreḍ ad txedmeḍ? D ayen i sen-tefka teswiɛt-agi. I keččini, ax akk lecɣal-ik gerrzen, tteddun akken ilaq lḥal. Wellah ar nekkar, lḥemdullah. Ax ẓiḍ amek, toujours akked le commerce. Idrimen keččmen-d. Wellah ar tikwal am mi reggleɣ ɣef lɣaci. Inu akken teẓriḍ i lweqt-agi-nneɣ. Tenif win ixeddmen le commerce, wala win yesɛan diplôme universitaire. Tettaḍsa. Ah, wah, ur ɣelleṭ ara iman-ik. Le commerce d ayen lɛali, yessekcam-d idrimen, ad tesɛuḍ timusniwin. Lameɛna ula d leqraya s wazal-is. Yelha ma tesdukleḍ-tent i snat. S ttawil-ik a winnat. Ma akka wala akka tmeqbert ara yi-tawiḍ. Ḥṣiɣ yaxi deg wasmi d-kkreɣ nekkini d tanhart. Awi-d kan le dossier du malade. S leɛqel, s leɛqel. Tqelliqet ara. Lḥemdullah, yemneɛ si lmut. Ini-d ṭṭbib ad yeḥlu. Incallah a madame, incallah. Di leɛnaya-k, ma ur d-tenniḍ d acu yellan. Rǧu tura ad waliɣ le dossier-ines, ad d-iban kullec. Incallah, ḥaca lxir ay yellan. Ad yessufeɣ Rebbi ɣer lxir, incallah. Incallah, seg-m-ik ɣer Rebbi a ṭṭbib. Ah, semḥet-aɣ i leɛnaya-nwen, ǧǧet ad yesteɛfu ciṭuḥ. Ruḥet kunemti, nekk ad rǧuɣ ḥaca ma yakk-it. Amek ara Ɛumar, amek ara ruḥeɣ, amek ara qeddmen iḍarren-iw s axxam? Ad ǧǧeɣ mmi di lḥala yecban tagi, amek ara ruḥeɣ? A madame, a madame, ur ttqelliq ara, aql-aɣ dagi. Farida. Semḥeɣ ula d kečč, a monsieur. Ilaq ad yesteɛfu ciṭuḥ. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ur ttqelliq ara, aql-aɣ dagi, kkseɣ-d. Ṣaḥit, ṭṭbib, ṣaḥit. Voilà le dossier du malade, voilà son scanner. Tumneḍ belli Katia tuker-as idrimen-nni? Amek ur tettamneḍ ara? D acu i tǧeɛleḍ ad tḍemɛeḍ deg-s menɣir iṣurdi? Am akka i k-qqaren, yufa uzduz afus-is. Ihi tura ay imeddukal, ad nɛeddi ɣer ccɣel-nneɣ. Twalaḍ sani yettaweḍ win yettaken laman di tmeṭṭut? Mačči akka a Si Krimu? Tleɛɛeb yes-k armi k-id-tewwi di tcerket. Walit liḥala di d-neggra. Ku tcekti ar ɣur-neɣ la police, ad d-nagar di lḥebs. Yerna, Bla ccek ulac wa ikksen ṭul leɛmer. Ur k-iteffeɣ ara leɛqel. D Si Krimu, netta ara d-yafen tifrat i lmuṣiba-agi d-yeɣlin fell-aneɣ. Mačči akka, Si Krimu? Sono il capo dei capi. Capito? Slet-iyi-d mliḥ d acu ara wen-d-iniɣ. Yal ugur yesɛa tifrat. Massa Katia ur tesɛi lfayda mi ara truḥ ad txebber la police. Ula d nettat tettekki yid-neɣ. Neɣ balak akteṛ. Ɣef akka ttwaliɣ, ilaq ad tt-id-naf u s lɛejlan. Ad ɣ-d-terr idrimen-nni tuker. Ma teggumma? Nɛeṭṭel. Ɣef akken ttwaliɣ, ilaq ad nɛeddi ɣer le plan B immédiatement. Délicatamente. Yetteffeɣ leɛqel. Kulci s ttawil. Ad wen-d-iniɣ, Katia texdeɛ-aɣ. Ilaq ad txelleṣ. Justice est faite. Grazie, mio amico. D kečč daɣen-nni? Nniɣ-ak-d ala, ala. Kulci yekfa gar-aneɣ. Akken yebɣu yili lḥal, nezmer ad nemsefham. D acu i txemmeḍ? Dayen, kerheɣ-k. Teɣliḍ seg wul-iw. Xemmem ɣef terwiḥt-im, akked mmi-tneɣ, il nostro bambino. Mmi-tneɣ? Ur tneḥcameḍ ara tenniḍ-d mmi-tneɣ? Iṣeḥḥa uqadum-ik. Iqadum n lḥif. Ih, ad k-n-selleɣ. Err-iyi-d ayen tewwiḍ, ad kem-ɛahdeɣ, ulac d acu i m-iṣaren. Ah, akka. Acu ara k-iniɣ? Ayen yellan deg ufus-ik, xdem-it. Tessemɣiḍ-d acciwen, ah? Tezremmumiḍ lebḥer. Yiwet kemm ay tessagdeḍ, yak? Ihi tura ad twaliḍ. Ɛuss iman-im, ad txellṣeḍ ayen ɣlayen. Ur yi-d-ɛeggneɣ. Ɣur-k ad tuɣaleḍ, ad d-tɛeddiḍ di lǧerra-w. Neɣ i tceggɛeḍ iqjan-nni-inek. Iḥader muqel s anda tesrusuḍ iḍarren-im. Ma txebbreḍ la police, ad txellṣeḍ ɣlayet. U yerna, d acu k-yekka i wakken i d-temleḍ acu ara xedmeɣ? Ha? Ɛass iman-im. Ad txellṣeḍ ɣlayet. Tu vas le payer cher. Minable. Allô? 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 Xabis. Voilà. Ça va akkagi? Ihi tura d acu ara k-rreɣ ad twaliḍ? Ihi ad nerr ḥaǧa yesseḍsayen. Ad k-d-awiɣ lḥaǧa teswa. Akken imir. Acu ara k-d-awiɣ? Awi-d kan. Aha, ini-d. Awi-d kan, wallah. Yerbeḥ. على بيت واش راك تعيط؟ تليفون! لشكون؟ صاحبك بتاع صلابي! ما عندي حتى صاحبي في صلابي. Amek a Massi? Yenɣa-k zik ur k-id-uqaḥen iḍarren-ik. Labas a mmi, swiɣ ddwa-nni. Acu kan iruḥ-iyi yiḍes alammi d ṣṣbeḥ. Ur lliɣ txemmeḍ a mmi. Mazal-ik meẓẓiyeḍ. Semmeḥ-iyi a yemma. Semmeḥ-iyi a Farida. Lliɣ iɣur-iyi cciṭan. Semḥemt-iyi ɣef wayen akk i kent-xedmeɣ. Cukkeɣ d ddeɛwessu-nkent i d-iffɣen deg-i. Ɣas ɛeddaɣ deg-kent lmerta, ɣas akken i kent-sseṛwaɣ leɛtab, baqi ad tṣebremt. Ur ttɛawad ara lhedra-agi a mmi. Ḥala Rebbi ur nɣelleḍ ara. Ḥala Rebbi ur nɣelleḍ ara a mmi. Aḍleb Sidi Rebbi ad k-yesseḥlu am kečč am tizyiwin-ik. Cukkeɣ mazal ad ɛawdeɣ ad ḍeɛfeɣ iḍarren-iw. Ur qeṭṭeɛ ara layas a mmi. Ass ncallah ad teḥluḍ, ad tuɣaleḍ ad telḥuḍ ɣef iḍarren-ik. Aha, berka a Massi. Yemma tesɛa lḥeqq. Dayen a mmi, dayen. I leɛnaya-k ma tɛawdeḍ s imeṭṭawen-agi. Ma d nekk a Massi, semmḥeɣ-ak seg wul zeddigen a mama. Ncallah kan ad teḥlu. Cukkeɣ ara teḥlu. Iḍarren-iw mmuten. Ur qeṭṭeɛ ara layas a mmi. A mmi, ncallah ad teḥluḍ. Ad tuɣaleḍ ad tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik. Layas dayen ikcem-iyi a yemma. Iḍarren-iw ur sen-ttḥussuɣ ara di sin yid-sen. Aha, tura berka. Argaz am keččini ad d-iqqar awal am wagi. A Sidi, leɛnaya-k dayen. Astaɣfir. Amek a Massi, ça va cwiya? D acu ara k-d-iniɣ a Ḥamid? Aɣ-d-iqqar-as ittekkes ṭṭer cwiya cwiya. Ur neẓri ara. Ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber. Lḥemdullah teffeɣ-as ssalamat. Ncallah, akka i yura. Awa ilaq ad d-idawi. Ad as-d-tuɣal tezmert-is, wa ad yuɣal am zik, ncallah. Ncallah. I lxedma amek? Ad iniɣ ça marche. Ass-agi terriḍ kan iseqsiyen. Amek ilaq ad ẓreɣ akk acu yellan deffir uridu. Ma ak-yehwa tessneḍ amkan. Wa tilifun-inek dima occupé. Ala, d lxedma i yi-yeṭṭfen. Ula d nekk mkul ma as-iniɣ ad siwleɣ, ad iyi-d-siwlen lxedma. Nekk xas ur k-ẓerreɣ ara dima di lbal-iw. Ihi ad am-d-iniɣ, ula d nekk mkul ma ṭṭseɣ tkeččmeḍ di tirga-inu. Zhiɣ deg wawal almi ttuɣ iman-iw. Nekk ḍḥa ad ɛeddiɣ. A Ḥamid, ma ulac uɣilif, tzemreḍ ad yi-tesqerbeḍ s axxam. Bɣiɣ ad kecmeɣ tura, tqellqeɣ ɣef Massi. Ma kem-sqerbeɣ, bla lemzeyya-inu. Ay d-tafeḍ berra. Acu i k-yuɣen a Marcel? Sṭer yegguma yekkes. Yettruḥu yettuɣal-d. Iḍ kan mi uqin n tarwa-nni. Nniɣ-ak a mmi, mi tḥusseḍ i weqraḥ iḍarren-ik, siwel-iyi-d. Ur bɣiɣ ara ad kem-id-ssakriɣ a yemma. Nnif ad ṣebreɣ, wala ma dérangeɣ-kem-id. Ur tuɣal ad tɛiwdeḍ i wawal-agi, mebla lemzeyya. Nekkni lferḥ-nneɣ ma k-nwali teḥliḍ. Ɣef akken ad twaliɣ ur cukkeɣ ara. Ur qeṭṭeɛ ara a Sami. Ṛṛeḥma Ṛebbi wessiɛet. D netta i d-ittaken ccedda, d netta i tt-ittekksen. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-m a Farida. Allah yesselmek. Ass-agi tuɣal zik a Farida. Usiɣ-d kan ad d-seqsiɣ ɣef gma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Farida. Ur tettuɣ ara lxir. Tebɣam ad teẓrem d acu i ssebba i d-yewwin? Ih, d lxir kan. Wellah a yemma, segmi kecmeɣ ɣer lbiru, nekk ad ttḥawaleɣ ad xedmeɣ. Tteswira n Massi tegguma ad tekkes gar wallen-iw. Mi ɛerḍeɣ ad smeɛqeɣ s lxedma ad d-uɣal. Wellah ar d ul-iw i yi-d-yennan ur ttɛeṭṭil ara ɣef gma. Ur faqeɣ ara amek i d-ufiɣ iman-iw di berra. Tura aql-i zdat-nwen. Ad kem-iḥrez Ṛebbi a yelli, imi ad tettxemmimeḍ ɣef gma-m. Ata meskin yettsufri. Courage a Massi, courage a mmi. Ça va, Massi. Xir a Dda Ɛacur. Ɛeslama. Rwaḥ s a mmi, ḥwaǧeɣ-k. Xir ncallah a Dda Ɛacur. D lxir. Teẓriḍ lkerya n ccher tfukk? Lkerya n ccher? Yak temsefhameḍ kečč d uḍeggal-iw Saɛid. Msefhameɣ akked uḍeggal-ik Saɛid? Ɛni ur k-yenni ara? Ih, meɛlum, Saɛid. Yenna-yak atan kriɣ-awen kter Dda Ɛacur, lekra useggas. Lekra useggas? Ah, mi yella leɛqed-nni nexdem ar notaire, kullec iwḍeḥ deg-s. Ad k-t-id-awiɣ ad twaliḍ. Ahan daɣen, Saɛid-agi yegla yes-neɣ ayen. Wellah, ɛewqeɣ a Dda Ɛacur amek ara k-d-iniɣ. Ini-d neɣ ur d-qqar ara. A Dda Ɛacur, efk-iyi kra n lweqt. Ad waliɣ ma yella zemreɣ ad kemmleɣ lekra. Allahumma barik, ma ur zmireɣ ara ad k-ǧǧeɣ axxam-ik. A mmi, ad tekruḍ keččini neɣ ad ikru wayeḍ, axxam ur t-ttaǧǧaɣ ara yeɣleq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Ɛacur. Allah yesselmek. Tameddit ad k-d-rreɣ s lexbar. A wlidi, ma yella kra teḥwaǧeḍ, ar dadda-k Ɛacur, rwaḥ ur ttxemmim ara. Tanemmirt. Allah yesselmek, ad isahel Rebbi. Amek? Lxir, ncallah. Ad twaliḍ a docteur. Lḥala ur tessefraḥ ara a docteur. Ibeddel-as akk udem a ṭṭbib. Akken kan ay nesfeyyaḍ, alamma tesliḍ-as tettɛeggiḍ s lqedd n ṣṣut-is. Ḥku-yi-d d acu yellan. Twalaḍ ara belli ad timɣureɣ? Wa rennuɣ di lmizan. Aqadum-iw yebda-t-id wekmac. Ladɣa deg wallen-iw. Neɣ ala? Ya ḥesra, ayen akk d-tenniḍ akkagi ulac-it deg-m. Aql-akem-id Allah ibarek, ad tettfeǧǧiǧeḍ ccɣel lefnar. U yerna teǧǧuǧǧugeḍ ccɣel n tjeǧǧigt-nni n tefsut. Ah, berka tmesxir fell-i, d-temmuqleḍ ara akk. Ah, d kemmini kan i yettwalin akka. Kini ẓriḍ, ar ɣur-i, aql-akem-id tama-s-nni d-tusiḍ akken i d tislit. U yerna, tura ay tcebḥeḍ aṭas. D ṣṣeḥ. Zik lliɣ cebḥeɣ. Ṣṣura-inu ur tqewwa ur teḍɛif. Meɛna tura, muqel-k. Angaḍ, ifassen-iw, aɛebbuḍ-iw. Ya Laṭif. Mi teqqimeḍ deg dis n lemri-nni, am yuɣal kulci d aberkan. Nekk ɣur-i, akken i telliḍ i telliḍ. Yerna ulac tin i kem-id-yecban. Ur zmireɣ akk ad amneɣ belli tuɣaleḍ d tamɣart. Sers tura aǧernan-agi akka, tessefhameḍ-iyi-d acu ara k-in-heddreɣ. Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut. Tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut. Taswiɛt ma tettuḥettem, ɣas ay imedyazen sefru. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilulli lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i ddhub, tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, temsel